Txiv yawg lawv nyab qab mus muab nyab deev nyob rau tom teb. Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom me phooj ywg sawv daws. Ntawm no yog hais los ntawm Maiv Paj Channel. Zoo siab hnub no kuv kuj rov qab los mus ntsib nej cov niam cov txiv thiab tsoom phooj ywg sawv daws. Nyob li zaj ntawm no ces yog xa tuaj ntawm ib tug me niam tsev nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no thiab. Es yog li no ua ntej kuv yuav los tham nyob rau zaj ntawm no no ces kuv yuav los ceeb toom rau nej sawv daws tso. Zaj ntawm no yog ib zaj yuav tham los mus rau txoj kev niam txiv saum lub txaj lub chaw xwb. Es yog ntxiv tias koj koom tsis tau no los txav mus rau lwm zaj los yog mus rau lwm tshooj. Es txhob nkag los koom nyob rau zaj ntawm no nawb mog. Vim zaj ntawm no yog ib zaj tham los mus rau cov lus xws li yog lus tsis tshua zoo mloog pes tsawg. Es yog koj koom tau no los kuv yeej zoo siab txais tos nej los yog txais tos koj los koom nrog rau kuv. Ho koj xav tias koom tsis tau los kuv yeej tsis xav li cas rau koj thiab. Es kuv vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws los yuav koom kev lom zem laug lub caij lub nyoog rau nej sawv daws. Kuv yog ib tug niam tsev tsis tsim nyog kuv yuav los muab kuv lub neej rhuav zoo li no lawm. Kuv twb yuav muaj ntxhais muaj vauv, twb yuav muaj tub muaj nyab, tsis tsim nyog kuv yuav muab coj los tham. Tiam sis mas kuj yog ib txoj kev uas npau taws kawg nkaus thiab ho chim chim siab kawg nkaus li. Es kuv thiaj xav tias tsis tham ces ntshe yuav tsis tag, es tsis tham los tsis zoo kuv lub siab ces cia muab tham kiag mus. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd, ces txawm ua rau kuv yog ib tug ntxhais nyob rau pem toj siab xwb. Thaum kuv nyob rau pem toj siab, kuv kuj yog ib tug ntxhais, kuv muaj kev kawm ntawv thiab. Nyob rau lub xyoo no kuv muaj yog 17 lub xyoo nkaus, kuv kawm ntawv nyob rau li mos 6. Ces kuv niam thiab kuv txiv peb mas yus yog neeg txom nyem, tab sis peb yog cov neeg txom nyem uas siab ncaj siab dawb siab zoo na, tsis yog cov neeg txom nyem es nim no cuaj khaum neeg khaus. Lub sij hawm ntawd ces peb mus nim no lub zos ntawm peb nyob ntawm no no mas muaj ib tug niam dej ntws los mus rau ntawm peb ntug ntawd lawm nrad. Ces nyob rau yav sawv ntxov los yog yav tsaus ntuj, ces yus nyob ncaj rau ntu twg ces yus da dej rau ntu ntawd, ces peb nyob rau pem hauv dej na. Ces txawm ua rau peb lub zos ntawm no yog ib lub zos loj loj da dej rau ntawm tus me niam dej no xwb. Ces kuv yeej muaj ib co viv ncaus peb kuj ua ke mus kawm ntawv thiab peb kuj ua ke thiab. Yog li no lub sij hawm ntawd ces kuv thiab kuv ob tug viv ncaus peb txawm tuaj mus da dej nyob rau ntawm peb tsev lawm pob nrad mus li ntawm 10 nas this kev ko taw. Ces peb txawm tuaj mus na, ces peb tuaj mus ces kuv tseem ntxhua khaub ncaws ho kuv ob tug viv ncaus ces nkawd twb ho hnav tiab mus da dej lawm. Ces lub sij hawm ntawd ua li cas txawm muaj kiag ob tug txiv neej, ib tug yog txiv neej Nplog, ib tug yog txiv neej Hmoob. Nkawd kuj yog cov neeg ua hauj lwm los yog phaj nas ngam thiab. Ces nkawd txawm nim no taug taug dej pob nrad los txog ntua rau pem peb peb leeg xwb. Ces tus Hmoob txawm hais tias, Ob, ua cas twb hais tias deb kawg nkaus li lawm, los zoo nkaus li pheej tseem muaj neeg da dej deb ua luaj li nyob pem no thiab. Ces txawm pheej xav thiab xav ces nkawd txawm ntsia ntsia peb tag os. Thaum lub sij hawm nkawd ntsia ntsia peb tag zoo li no lawm, ces nim no nkawd txawm hais tias, No hluas nkauj, nrog nej da dej thiab puas tau na? Ces kuv txawm teb tias, Tau kawg mas, da dej ntau ntau thiab dej loj loj es los sawv daws da. Ces nws txawm los rau peb sawv daws ces nws txawm nqa ib nyuag tsuag khaub ncaws zoo li los los av. Ces kuv txawm ntxhua kuv cov niag khaub ncaws ces nws txawm los muab kiag nws cov khaub ncaws ntawd los puag ua tib tsuag. Ces nws tias, Me nyuam hluas nkauj, nim no kuv xav hais ib si rau koj na, peb tuaj pob nram qab zog nrad tuaj ti nkaus pem qaum zos no, tab sis yeej tsis muaj nim no ib qho los yog tias tsis muaj neeg li es qhov twg los neeg coob li coob xwb. Es kuv txaj txaj muag kawg nkaus li, tab sis wb nce nce los txog ntawm nej no ces wb nrog nej da es koj tsis xav li cas no ces no koj pab ntxhua kuv cev khaub ncaws yom. No ces nws txawm hais li no rau kuv. Nws txawm muab kiag nws cev khaub ncaws pov los rau kuv ces kuv txais nkaus ua cas kuv ntxhua ntxhua cas txawm pom lub niag xaj liv. Ces nws txawm ceeb ib plhaw rau lub xaj liv ces nws cia li los muab chua ntawm kuv sab tes. Kuv hais tias kuv tsis xav li cas rau koj. Kuv xav hais tias koj zoo li kuv ib tug aib los yog zoo li kuv ib tug tij laug xwb, kuv tsis xav li cas rau koj. No ces nws txawm hais tias ub, txhob li ntawd, kuv txaj txaj muag rau koj na. Yog kuv yuav muab kuv lub xaj liv no rau koj ntxhua ces kuv txaj txaj muag rau koj li. Es cia txhob ua li ntawd yom. Ces wb txawm sib sib tham nyob rau li no. Los kuv kuj tsis xav li cas thiab ces kuv txawm tias tsis ua li cas na has. Ces nws thiab nim no kuv wb txawm sib xyuas lub niag ris ntawd ua rau nws tus phooj ywg thiab kuv ob niag phooj ywg luag luag wb. Ces kuv txawm tias cia koj ntxhua kuv tso rau koj no ces nws txawm tso plhuav los rau kuv ntxhua. Ces kuv txawm muab nws lub ris cev khaub ncaws ntxhua tsuag tsuag ntsaws nyob rau ntawm daim nim no pob zeb ntawm no xwb. Thaum lub sij hawm kuv muab ntxhua zoo li no lawm na, ces yus muab ntxhua tsuag tsuag tag nrho ua ib pawg tso rau ntawd ces kuv los mus da dej, ces nkawd kuj da dej thiab. Ces kuv yeej yog tus zoo nkauj tshaj ntawm kuv ob tug viv ncaus ntawd. Ces nws txawm da dej tag ces nws txawm tias hluas nkauj, no nej yog xeem Hmoob dab tsi thiab koj lub npe hu li cas nyob qhov twg? Thiab kuv thov koj tus lej xov tooj puas tau na? Ces kuv txawm txaj txaj muag tsawv thiab os. Kuv hais tias tau kawg mas. No yog koj thov no ces kuv kam kawg. Kuv yog xeem Hmoob li no, lub npe hu li no. Ces nws thiab kuv wb txawm sib muab npawb sib muab npawb li ntawd tag los mus. Ces nws txawm sau kuv tus xov tooj los mus lawm. Ces nws txawm rov los mus ces tig ntsia tig ntsia kuv na. Lub sij hawm nws ntsia ntsia kuv li no, kuv xav zoj tias ab niag Hmoob ntawd xyov nws zoo nws li cas. Ua cas nws nim tsam muab nws tej niag khaub ncaws rau kuv ntxhua es twb tsis tau sib paub, cas tsis paub txaj muag li lauj yom nkawd no. Kuv hais li no rau kuv ob niag phooj ywg. Nkawd thiaj hais rau kuv tias nws nyiam koj los mas. Nim no yog nws tsis nyiam koj ces nws yeej tsis ua li ntawd rau koj li os. Tab sis twb yog nws nyiam nyiam koj, ces wb txawm sib tham zoo li no na. Ces lub sij hawm wb sib tham sib tham nyob rau li ntawd tag ces nws thiaj hais ib nyuag lo rau kuv hais tias, tej zaum koj yog tus zoo nkauj dua ces nkawd nws nyiam koj xwb os. Ces kuv los txog ntua tsev xwb kuv lub xov tooj txawm sis nrov nraj leeb nraj leeb no lawm. Kuv los mus saib kiag ua cas muaj ib tug npawb xov tooj txawv txawv hu rau kuv. Ces kuv txawm teb txawm tham nrog rau nws na. Thaum lub sij hawm kuv teb kuv tham nrog rau nws zoo li no, ces nws yeej nim no ua zoo rau kuv kawg nkaus. Nws hais lus mas lub me suab npliag lias zoo nyoos tuaj rau kuv xwb. Ces kuv yeej nyiam nws heev, nws los yeej nyiam kuv heev. Ces lub sij hawm no nws txawm hais rau kuv tias nws los ntsib kuv puas tau. Kuv hais tias ntsib xwb tau kawg. Hmo ntawd nws txawm los nrog kuv nyob wb ua nkauj ua nraug. Ces nws thiab kuv wb mas thawj thawj zaug xwb nws twb tau hnia kuv tau puag tau khaws kuv lawm. Ces nws wb nyob hmo ntawd tag ces nws txawm mus rov qab mus pw rau nram nws qhov chaw so lawm na. Kaj ntug tag kis yuav sawv ntxov nws kuj tau hu xov tooj tsa kuv. Nws hais tias hnub no kuv yuav mus dab tsi, kuv tias kuv yuav mus nim no kawm ntawv xwb. Nws thiaj hais rau kuv hais tias kom kuv txhob mus kawm ntawv es kom kuv nrog nws nyob ib hnub puas tau. Kuv xav hais tias kev kawm ntawv yog ib lub xyoo diam, cia kuv muab kuv lub sij hawm no tso nrog nws nyob ib hnub los tau. Ces kuv txawm nyob li no na. Ces kuv nyob nyob ces nws txawm sau ib nyuag tsab ntawv rau kuv hais tias, no koj puas kam tuaj ntsib kuv nyob rau ntawm txoj kev ncaim mus rau nram nej lub tsev kawm ntawv na? Kuv thiaj li tau tuaj mus txog rau pem mas kuv nyuam qhuav zov taub hau sawv ntxov tag kuv cov plaub hau ntub ntub. Kuv muab txo tib co me plaub hau dub nciab ntev npws loo tim nkaus nram kuv lub pob tw. Ces nws nim hais rau kuv hais tias kuv mas nim zoo nkaus li ib tug me ntxhais qaum ntuj, ib tug me ntxhais zoo nkauj tshaj plaws rau nws. Ces nws hais lo lus los hais zoo ua luaj rau kuv tiag lauj. Ces kuv mus txog ntua pem, ces nws tuav nkaus kuv sab tes, nws hais tias, zoo li kuv nyiam koj lawm laiv es koj yuav hais li cas rau kuv? no kuv nyiam koj lawm tiag hos koj puas kam qhib koj lub siab rau kuv? Ces kuv thiaj hais rau nws hais tias kev sib nyiam xwb tau kawg. Thaum zoo li no, zoo li lub sij hawm khiav ceev kawg nkaus li rau nws thiab rau kuv. Nws hais rau kuv mas nws hais tias ua nkauj ua nraug zoo tsis tshaj koj tshaj kuv. Yog hais tias lub sij hawm lub caij lub nyoog koj kam tos kuv li kuv tos koj, ces cia wb muaj txoj kev sib tos xwb no na. Ces lub sij hawm koj tos kuv, kuv tos koj zoo li no lawm, ces nws yeej hais lo me lus zoo, lo me lus luag ntxhi rau yus xwb. Ces nws txawm tias, Eb, nyiam nyiam koj kawg nkaus es thov dab tsi koj puas kam? Kuv tias, Kam mas, es koj yuav thov dab tsi? Nws hais tias, Seb koj kam no ces kuv mam kam thiab, ho koj tsis kam no ces kuv tsis paub ua cas. Ces kuv txawm tias, Tau kawg los mas, kuv twb tias kuv kam no ne. Ces nws txawm tias, Los, yog li no koj puas kam mus ua ib pluag mov nram nej rau kuv noj na? Ces kuv tias, Noj mov xwb tau los mas. Ces kuv txawm coj nws los mus noj mov na. Thaum kuv tau coj nws los mus noj mov rau nram peb lub tsev, ces kuv niam kuj ua tau mov rau peb noj thiab. Ces noj mov tag kuv niam txawm coj hais tias kom kuv coj kuv tus hluas nraug ntawm no mus deb qhov zaub pem teb los noj. Lub sij hawm ntawd tab tom yog lub sij hawm noj peb caug tag nrho tsis ntev xwb me ntsuag zaub tab tom sam leej zom zaws. Kuv tau coj kuv tus hluas nraug ntawm no thiab kuv wb mus rau pem teb. Thaum uas tau coj nws thiab kuv wb mus txog ntua rau pem teb, kuj khawb ib lub qhov dej los yog ib lub pas dej uas tau ywg zaub thiab rau lub caij ntuj qhua. Ces nws wb mas daim teb ntawm, peb daim teb ntawm no yog ib daim teb nyob rau pem ntsaws hav xwb. Ces wb mus de zaub ces kuv txawm los mus ntxuav tes ces nws txawm nyob rau pem ntsia ntsia kuv. Ces nws txawm los ces ntawm qhov kuv nyob no rau nram qab nrad muaj ib tsob niag ntoo loj loj ces nws txawm los txog ntua nws muab kuv thawb kiag mus rau tod. Nws hais tias, Nawb, li cas los koj txhob nti nawb, kuv nyiam koj heev. Xws li cas los kuv yeej yuav koj xwb es koj nyob twj ywm rau kuv. Ces kuv tias, Tsis kam na, no txhob ua li koj tsam muaj neeg tuaj pom. Ces nws tias, Tsis muaj li os, no yog muaj ces thiaj tau yuav koj xwb, tab sis kuv yeej paub tias tsis muaj na. Ces nws thiab kuv wb txawm sib hais sib hais. Dhau qhov uas wb sib hais sib hais li no, ces nws txawm cia li muab kiag kuv daim tiab yawm loos rau pem kuv lub xub ntiag kuv ob lub mis. Ces kuv hnav lub nyuag xam lis rau hauv thiab lauj, ces nws txawm cia li muab kiag nws tus ntiv tes hle kiag kuv lub xam lis tawm plaws ib yam, thiab hle kiag kuv ib sab ceg tawm plaws. Ces nws txawm hais rau kuv tias, Nawb, txawm li cas los koj yuav tsum muab rau kuv. Nws hle loo nws lub khawm ris, hle loo nws lub ris ntws loo rau nram pob tw. Ces nws tab tom muab kiag nws niag qau ntawd coj los mus twb ntsws rau kuv lub me paum xwb. Ces nws tseem tab tom muab kuv nqa loo ceg es yuav muab tswm kuv aim kuv xwb. Ces ua cas txawm hnoos ib suab na, ces wb txawm tig loo los mus saib ua cas yog ib tug niam pog los laus. Ces ua rau kuv txaj muag heev lauj, ces nws txawm nti nthav ces daim tiab nim no los npog nkaus nws. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias, Ne, kuv twb hais koj tag lawm. Ces kuv txawm txaj txaj muag rau kuv tus hluas nraug ntawm no, ces kuv txawm tias, Pog, koj tuaj dab tsi os? Ces nws txawm tias, Me nab, no kuv tuaj saib koj niam cov niag noob dos nyob qhov twg na has es kuv yuav nqa ib qho mus cog. Ces wb xiam ntsev lawm lauj, ces kuv txaj muag rau pog ntawd ces nim no kuv txawm rau pog tias, Pog, ntshe koj pom wb ua dab tsi tag lawm pob? Ces pog txawm luag luag pog hais tias, Me ntxhais, thaum hluas hluas li ko ces yeej meem ua nawb mog, yus tseem muaj muaj zog ces kav tsij ua. Thaum ub mas koj yog yuav ua kuv mas kuv nim xav tias tsam koj yog ua tag ces yuav lwj yuav puas. Es nim no yus laus lawm es yus mam paub tias twb tsis lwj tsis puas nawb mog, es kev lom zem kev hlub xwb ces yeej meem ua. Ces pog txawm hais ib thaj qhaub wb thiab lauj, ces yus nim xav tias ua tsam ib me ntsis kuv pog mus muab qhia kiag rau kuv niam nkawd, es kuv niam nkawd yuav cem kuv es kuv yuav ua cas lauj. Ces kuv xav li no ces kuv txawm ntshai tas zog li thiab. Tab sis mas dhau plaws li qhov ntawd los mus na, ces kuv tus hluas nraug txawm hais rau kuv tias, Seb koj xav li cas xwb, kuv tau muab koj ua li no lawm. Es yog koj kam no ces seb koj puas yuav kuv, yog koj yuav no ces wb txawm sib yuav. Ces nws txawm tso tso dag kuv li no, kuv tias, Ua, kuv ntsib koj sai npaum no es yuav cas yuav na? Yog hais tias koj yeej hlub kuv tiag ces cia lwm zaus koj tuaj wb mam li sib yuav nawb. Ces wb de zaub li ntawd tag los mus ces wb txawm nim no los nyob ces kuv niag hluas nraug ntawm no nws ua nws cov hauj lwm tag ces nws txawm mus tsev lawm. Lub sij hawm nws mus tsev, nws mus tau ib hlis thiab 12 hnub ces nws txawm rov qab tuaj dua. Thaum nws rov qab tuaj dua ces nws kuj tsis mus nyob rau nram qhov chaw nws tuaj so nrad lawm. Nws txawm ncaj qha los so rau hauv peb tsev, kuv niam kuv txiv los yeej nyiam nyiam nws thiab. Ces nws los ces peb kuj noj hmo nyob li ntawd, kuv niam kuv txiv nkawd pw tag lawm. Ces wb los tham li loo li loo tom tsev mov, kuv niam nkawd los nkawd tham nkawd li loo li loo tom txaj tuaj. Thaum lub sij hawm nyias tham nyias luj loos li no, ces txawm mloog kuv niam nkawd txawm ntsiag zog lawm na. Ces peb lub tsev no mas nws muaj yog ob lub, ib lub yog lub tsev rau taws, ib lub yog lub tsev loj. Ces nws kuj muaj ib qho khoob thiab. Ces kuv tus hluas nraug ntawm no txawm muab lub teeb fais nim no tom tsev mov tua. Thaum uas nws muab nim no lub fais tom tsev mov tua lawm ces wb txawm los nyob rau ntawm qhov niag kis ntawd. Ces nws rov qab muab kuv yawm loo tiab dua, thaum no ces nws tsis nim no hle kuv lub xam li li yav tag lawm. Nws cia li muab hle tag nrho nram kuv ko taw los mus tsij kiag rau nws lub hnab tsho. Ces nws hais rau kuv hais tias, Eb yom, no zaum no nyaj yuav tsis muaj neeg pom lawm los no ces nws txawm tab tom muab kuv tsa loo ceg. Es nws niag qau nyuam qhuav nkag nrho tag nrho rau kuv paum xwb, nyuam qhuav nkag tag nrho li ntawd xwb na. Ces kuv niam txawm siv tias, Me ntxhais, koj puas pom dab txiab txiav rau tes no ces o, zaum no ces rov qab poob ntsej muag dua lawm thiab lauj. Ces kuv txawm hais rau kuv niam tias, Niam, tsis pom a. No ces kuj tsaus ntuj thiab ntsa tom tsev loj tuaj xwb, kuv niam kuj tsis pom wb tseeb thiab. Ces kuv niam tias, Cas neb tsis pw, neb tseem los nyob ob niag tsaus ntuj teb nti li ko na, pw los mas. Ces kuv tias, Aw, mas pw os. Ces hmo ntawd kuv tus hluas nraug hais tias, Ab, nyuaj tag npaum li no ces cia kuv nrog koj pw es txawm ntes tau los cia wb sib yuav xwb yom, koj puas kam? Ces kuv thiaj tias, Kam ces kam xwb tiag, ntshai mas ntshai koj tsis kam xwb. Yog tias koj kam ib yam li kuv no ces kam los kuv kuj yeej kam thiab mas. Ces wb txawm sib tham sib tham li no, ces nws thiaj li nce chaw nrog kuv pw, nws tsis pw nyob rau tom txaj qhua lawm. Ces nws los nrog kuv pw nyob rau yav yuav kaj ntug, ces nws txawm tias kom wb sib yuav. Ces kuv tias, Kuv twb tsis tau pom koj vaj koj tsev, koj tsis tau pom kuv lub neej, es wb sib yuav zoo li cas tiag? Los nws niam hais rau kuv hais tias lub neej muaj muaj nyiaj los yog niam txiv lub xwb, ho lub neej ho txom txom nyem los yog niam txiv lub xwb, es tsis paub tias yus lub ne yuav zoo li cas no na. Ces lub sij hawm lub caij lub nyoog ntawd kuv tsuas tham dhau koj, koj tsuas tham dhau kuv xwb. Wb thiaj txiav txim siab los mus sib yuav. Thaum wb los mus sib yuav lawm, nws yeej hais lo lus zoo zoo rau yus, nws yeej qaim rau yus npab, tuav rau yus tes los mus txog ntua rau lawv lub zej lub zos. Lawv lub zej lub zos kuj yog ib lub zej lub zos loj loj tshaj peb lub lawm ntau thiab. Hais txog kev uas nim no hauv nroog los yeej nyob ze tshaj rau lawv thiab. Ces nws thiab kuv wb los mus txog rau lawv lub tsev, nws niam nws txiv kuj los muab wb lwm qaib los hais lo lus zoo zoo hu kuv luag ntxhi. Vim kuv yog ib tug ntxhais tsis tau muaj lub hnub nyoog ntau, tab sis kuv yeej loj tiav niam, kuv yeej loj txaus txaus lawm. Ces lub sij hawm uas nim no kuv loj li no lawm ces kuv los yuav kuv tus txiv no. Ces kuv tus txiv no mas yog ib tug txiv neej ua nim no hauj lwm, ces hauj lwm txog twg nws mus txog ntawd xwb. Ces nws txawm yuav kuv los nrog kuv niam pog thiab txiv yawg nkawd nyob. Ces nws hais rau kuv hais tias nim no kom wb txhob tawm cia muaj me nyuam, es cia kom wb ua tau vaj tau tsev tso, es yog yuav muaj yuav yug los wb mam li yug tsis lig. Ces wb txawm caiv los wb pw ua ke mas kuv tus txiv nrog kuv pw wb sib daj sib deev mas ntuj yeej hais ncaj qha tias txhua txhua zaus li ntag nws aim kuv mas nws yeej tso kua rau sab nraud nkaus xwb li. Nws yeej tsis kam cia kom muaj me nyuam li, nws yeej tso kua rau sab nraud nkaus xwb. Thaum lub sij hawm nws tso kua rau sab nraud nkaus xwb ces nws txawm hais rau kuv hais tias nim no nws li nws tsis tau xav yug me nyuam, nws tseem xav xav cia kuv lub cev hluas nkauj rau nws puag kom txaus txaus tso. Es yug me nyuam lawm ces yuav tsis zoo li qub thiab, kev nyuaj siab los yuav muaj ntau ntau lawm es kom txhob maj maj yug. Ces muab hais los twb tau tom qab no ces kuv twb los yuav kuv tus txiv no tau ib lub xyoos ntau lawm. Ces niam pog thiab txiv yawg nkawd hais tias cas wb pheej tsis muaj me nyuam es puas yog tim kuv los yog tim kuv tus txiv. Ces kuv tsis paub xyov kuv yuav hais li cas, kuv tsuas hais tias tseem tsis tau muaj xwb vim wb tsis tau xav muaj. Ces niam pog thiab txiv yawg nkawd txawm hais tias txawm yog li cas los kom kav tsij yug me nyuam, yog yus txoj kev chaw deev siab tuav yus cia yus lub neej thiaj khov. Ces thaum no wb mam li tig loo los tias yog li ntawd ces cia muaj. Tab sis cas wb pw ua ke yeej tso kua rau hauv nkaus nkaus xwb tab sis cas ho cia li tsis muaj. Thaum uas lub sij hawm tsis muaj zoo li no lawm, ces txawm nrhiav neeb nrhiav yaig nrhiav tshuaj los zoo li kuj tsis chwv li thiab. Vim kuv tus txiv nws mus ua hauj lwm nyob rau sab nraud tas li. Ces nyob rau lub xyoo ntawd los peb kuj ua teb ntau ntau thiab, teb qhiav los ua ntau ua luaj, teb mov noj los ua ntau ua luaj. Ces kuv kuj cog ib nyuam koog qhiav rau kuv, niam pog kuj cog ib koog rau niam pog thiab. Ces kuv koog qhiav no mas yog nyob rau ntawm peb daim qub teb tsaib no es cov quav nplej na ces yuav muab cog rau ntawd xwb. Ho niam pog daim no ces niam pog muab khawb cog rau tom vuas hav kwj ha xwb. Ces kuv txawm tuaj mus rau ntawm peb daim qub teb, ho peb daim teb tshiab mas nyob ze ze rau ntawm pem toj xwb. Ces kuv tuaj mus de dib thiab kuv ho tuaj mus nim no nthua qhiav thiab. Ua cas thaum kuv tuaj mus txog ntua rau tid xwb ces txiv yawg txawm lawv kuv qab tuaj txog. Tuaj tib tug niag txog siav qhi, txiv yawg txawm hais tias nyab, no los lawm pem no seb kuv yuav nrog koj tham. Kuv tias tham dab tsi los txiv? Los mas, los lawm pem no mas tham mas. Kuv los mus txog ntua, txiv yawg khawm nkaus kuv xub pwg, txiv yawg hais tias nyab, no tsis muaj zoo sij hawm lwm zaus rau koj thiab rau kuv lawm. Yog li no, tub neb tsis muaj me nyuam kiag li, cia koj muab koj rau kuv deev nawb, es seb neb puas muaj me nyuam, yog tsis li ntawd kuv yuav tso kuv tus tub mus yuav niam yau. Ces txiv yawg txawm hais lus khuj kuv li no los ces kuv tias kom txiv yawg txhob hais li no rau kuv. No kuv yeej tsis tau xav hais tias yuav ua li ntawd kiag li kom txiv yawg tsum no na. Ces txiv yawg txawm hais tias tsum tsis tau, kom kuv cia li muab ces muab xwb, tsis muab ces yeej tsis tau li. Ces txiv yawg hais li no rau kuv, ces ua rau kuv tswv yim tw tag nrho vim yus los nyuam qhuav loj xwb, yus tswv yim yus nyuam qhuav yuav teb los los xwb. Ces nws twb hais kiag los tod tuaj, nyuam qhuav yuav teb los tod xwb nws twb hais kiag los nrad tuaj. Ces txiv yawg muab kuv liam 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 li no los ces ua rau kuv tswv yim tw tag nrho li nawb. Ces txiv yawg hais li ntawd rau kuv ces kuv tsis paub yuav teb li cas ces kuv thiaj tias kav liam los mas, no yog li cas los txiv yawg pheej yuav muab kuv aim xwb ces aim los aim. Kuv nrhab loo ceg, yaws loo tiab, hle loo ris, tib lub me loj loj dawb paug, tib lub me pas lais mas loj dawb paug mos nyoos rau ntawd tiag lauj. Zoo npaum nkaus li hauv me zaub es nim no rau pui na es mos mos tas zog li ntawd xwb. Ces txiv yawg pom dheev ces txiv yawg yaim nplaig ho yaim qhov ncauj zom zaws na. Ces txiv yawg txawm yaim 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 kuv li no los kuv yeej tsis paub hais li cas rau txiv yawg. Ces txiv yawg txawm yaim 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 kuv txaus ces o, lub sij hawm txiv yawg yaim kuv txaus li no lawm, ces txhua yam txhua tsav nyob rau ntawm kuv ces kuv yeej hais kiag hais tias txiv yawg cia li los muab kuv nrhab loo ceg, cia li muab kuv nwj muab kuv hnia yaim. Ces txiv yawg muab kuv yaim kuv tej me ple paum, yaim kuv tej me di mas yaim lwj yaim liam mas o, zoo nyob sab plaws. Ces nws muab yus yaim ib nplaig yus zoo nyob ib teg, yaim ob nplaig zoo nyob ob teg. Txiv yawg muab kuv yaim los yaim, nwj hnia los nwj hnia ua luaj, txiv yawg muab kuv npuav npuav ua ua txaus li no lawm. Ces txiv yawg txawm hais rau kuv hais tias nyab, yaim xwb es kuv qau twb tawv tag npaum no lawm. Es yog hais tias kuv tseem tsoob aim kiag koj thiab es ntshe yuav ua cas zoo nyob, ntshe kuv ces kawg ntsaj xwb lauj. Ces txiv yawg txawm hais li no rau kuv los kuv yeej tsis xav li cas, kuv tsuas yog xav hais tias txiv yawg yeej yog ib tug number ib ntawm kuv tus txiv thiab xwb. Ces txiv yawg muab kiag nws rab qau los mus tsij rau kuv ces txiv los ncaim kuv mus ntau hnub thiab ntau hmo lawm. Ces txiv yawg txawm muab tsij loo rau kuv, txiv yawg ob peb tswm tuaj ces kuv txawm o no xwb. Thaum lub sij hawm kuv ntsaj lawm li no, txiv yawg hais tias, Mob koj los? Kuv tias, Tsis yog, zoo nyob heev. Ces kuv txawm khoov kiag los mus khawm nkaus txiv yawg, dai liam txiv yawg lub caj dab, hais rau txiv yawg hais tias, Txiv, zaum no koj aim kuv zoo nyob txawv tshaj txhua zaus koj tus tub aim kuv. Vim hais tias koj aim kuv zoo nyob tau tob thiab zoo nyob tau zoo mloog tshaj plaws, ho koj tus tub aim kuv ces tsuas zoo nyob li ib vuag dua. Ces kuv ntxhi kiag lo lus li no rau txiv yawg, ces txiv yawg zoo zoo siab rau kuv thiab lauj. Ces txiv yawg txawm hais rau kuv hais tias, Me nyab, yog los mas, no kuv mas kuv yog qau laus na, ho kuv tus tub mas yog qau mos, es yeej tsis zoo nyob npaum li tus laus ho, tus laus mas nws txawj txawj ua txawj txawj nyom mas, tus laus mas zoo nyob dua na, kuv qhia li ntawd rau koj paub. Txiv yawg hais tib co lus tsuab tsuab luab li no rau kuv thiab ntag. Ces txiv yawg txawm muab kuv aim tsuj tsuag, tsoob aim tsuj tsuag, aim tsuj tsuag, aim tsuj tsuag ces tawv tawv nruj nreem xwb. Ces kuv hnov tau hais tias zoo nyob cuag li qaib thos, zoo nyob tshaj plaws li thiab ntag. Ces kuv txawm mloog zoo zoo txiv yawg cov phev nrov txeg rau kuv na. Thaum uas cov me phev nrov txeg rau kuv ces ntuj, ua rau kuv lub me qhov paum ces puv nkwj nkaus ho, puv nkaus puv nkaus qhov li. Ces hais tsis tau ib los li cas li ntag, ces ua rau kuv xav zoj tias vuag, es nyob rau saum no na, es txawm yuav zoo li no tiag tiag ntag. Ces kuv xav zoj li no, cas kuv xav tias vuag, cas txiv yawg cov kua phev ntau ua luaj. Tos li txiv yawg muaj tau me nyuam, kuv tus txiv na li nrog ob peb nyuag tees xwb yuav cas muaj tau. Ces kuv txawm xav zoj tias txhua yam txhua tsav qhov kuv tsis muaj me nyuam no yuav tsum yog tim kuv tus txiv xwb. Ces ntuj, lub sij hawm nim no yus xav zoj li no, ces yus npau taws thiab yus chim chim siab thiab yus xav zoj tias vuag, es yuav ua cas, es yog kuv tus txiv cia li tsis muaj me nyuam rau kuv ne kuv yuav ua cas, kuv puas yuav lawm. Ces txiv yawg wb sib aim tag ces txiv yawg txawm tias nyab, koj mam los qab na, kuv mus ua ntej lawm. Ces txiv yawg los ua ntej ces kuv mam los qab, ces kuv mam li rub loo kuv lub me tsho tshooj sab saud los so kiag kuv lub me pob tais nplaum ntxias ntawm no. Kuv mam los muab so mam los muab ntxhuam, kuv mam xav tias ua cas kuv tus txiv cov kua phev tsawg ua luaj, es ua li cas txiv yawg cov kua phev es ntau ua luaj. Ces kuv los txog tsev hmo ntawd kuv pw xav ib hmos kaj ntug tag kis, txiv yawg xav yuav rov qab aim kuv dua, txiv yawg txawm sis hais rau kuv dua tias nyab, no nag hmo es kuv txiav lawm ob peb yav taws nyob rau tim luag teb tid, koj mus ev los na, tsam ntuj los nag ces tsis tau taws rauv. Kuv txawm nkaus hlo lub kawm mus kiag ploj ntais ib pliag xwb, txiv yawg nkaus hlo khib lawv kiag kuv qab tuaj. Thaum txiv yawg lawv kuv qab tuaj txog, kuv tseem ntim ntim taws xwb, txiv yawg hais tias nyab, muab cov taws ko tso tseg, es nim no txav zog los rau tom no tso, es txhob rawm maj maj ntim taws. Txiv yawg mus de tsuj tsuag lwg tsuj tsuag peb dej nplooj qhaus coj los pua kiag rau hauv av. Ces txiv yawg muab kuv qhau kiag, txiv yawg hais tias nyab, sim neej no nag hmo kuv aim koj tag zoo kuv nyob dhau heev lawm, es kuv yeej mloog tsis tau li lawm, thov thiab lauj, yog zaum no koj tsis muab rau kuv ces yeej yuav tsis tau li, thov thiab. No ces kuv txawm nrhab loo ceg paum cuab lug rau txiv yawg dua ib zaug ntxiv. Thaum kuv rov qab nrhab loo li no, ces txiv yawg rov qab hais rau kuv hais tias koj mas yog ib tug nyab mloog lus tshaj plaws. No ib sim neej nyob yog hais tias tau tus nyab mloog mloog lus li no ntshe tus tub tsis hlub los ntshe kuv yuav cheem cia. Ces txiv yawg wb txawm sib aim sib aim sib aim li no txaus txaus ces wb mam ev taws los mus tsev. Thaum zoo li no lawm, ces kuv tus txiv wb xyov yog vim li cas kuv aim txiv yawg ob teg tag nrho. Ces kuv tus txiv wb cia li ho los muaj tau me nyuam no, kuv tus txiv los thiab ces wb txawm pw ua ke ces txawm ho cia li muaj. Ces muaj tus ib tag ces cia li los muaj tus ob lauj. Ces me nyuam tuab tuab ces txiv yawg wb cia li tsis tau sib ntsib li lawm. Vim rau qhov tias tau txiv yawg wb tsis tau sib ntsib los twb yog txiv yawg yog ib tug neeg uas no nws tsis muaj caij nyoog rau kuv ntau thiab. Ces kuv los yug tau ob tug me nyuam rau kuv tus txiv tag ces wb txawm tawm tsev lawm. Thaum wb tawm tsev lawm me nyuam paub paub tab ces wb txawm tsis muaj txoj kev sib daj sib deev ntxiv lawm na, hais txog ntawm txiv yawg thiab ntawm kuv. Ces muab hais los kuv tus txiv wb kuj yug tau muaj peb tug me nyuam, ob tug tub ib tug ntxhais. Ces kuv txawm sau siab hlo los hlub kuv tus me nyuam, cov me nyuam thiab hlub kuv tus me txiv. Vim kuv yeej paub tias kuv tus me txiv yog ib tug me neeg tsim nuj, yog ib tug me neeg tsim nom. Ces kuv xav li no, kuv thiaj li ua siab muab txiv yawg hnov qab, muab txiv yawg tso tseg mus. Txawm yuav muab txiv yawg khuam cia los txiv yawg yeej yog txiv yawg. Ces kuv txawm xav li ntawm no, ces kuv thiaj ua ib siab xav tias me nyuam yog kuv nplooj siab, txawm li cas los yuav tsum tswj hwm me nyuam thiab. Ces kuv thiaj li los ua kuv lub neej muaj tub muaj ki, muaj vaj muaj tsev. Kuv tus txij nkawm wb lub neej muaj kev sov siab, kev sib hlub loj heev, vim rau qhov tias nws ntseeg kuv, kuv ntseeg nws. Ces wb lub neej tsis muaj kev cov nyom sib cav sib ceg dab tsi ntxiv lawm nawb mog. Ces los rau tom qab no, kuv ntxhais twb yuav tiav nkauj, tub twb yuav tiav nraug. Tab sis niam muaj ib qho hais tias nco nco txiv yawg rab me qau los laus li no, es hnub no nim yuav noj peb caug me nplej siav ua zom ua zaws, tus hlais tag los twb hlais tag lawm. Es kho kho kuv siab kawg nkaus, kuv thiaj muab kuv zaj ntawm no coj tuaj mus tham ua ib txoj kev lom zem rau peb txhua leej txhua tus xwb. Txawm yog li no los cia siab ntsoov tias nej sawv daws yuav los koom kev lom zem thaum pib los txog rau thaum xaus no thiab. Es kuv muaj lus ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus uas nej haj tseem qhib siab txais tos kuv txhua zaj neej neeg los koom kev lom zem nawb mog. Peb mam li sib ntsib dua, ua tsaug ntau.